Праздник к нам приходит, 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 праздник к нам приходит. Вот и наступила снежная пора. В этот вечер зимний каждый ждет добра. Чудом новогодним с близким поделись. Вместе с Кока-Кола все огни зажглись. Волшебство, оно для всех на свете. Праздник приближается. Там, где мы и Кока-Кола вместе, чудеса случаются. Дорооборун оҕолоор! Уруйдаан айхаллаан, тиийэн кэллибит биһиги эһиэхэ. Үүнэр саҥа сылга саргылаах, дьоллоохтук олорун! Тысячи улыбок заискрят в ответ. Лучшего подарка в целом мире нет. Новый год шагает по планете, праздник приближается. Там, где мы и Кока-Кола вместе, чудеса. Оҕолорум оҕолоор уонна төрөппүттэр. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан бука барыгытын эҕэрдэлээн туран, Эрэл киин ыыппыт Сүрэхпит сылааһын оҕолорго акцияҕа Таатта нэһилиэгин дьаһалтата үөрүүнэн кыттыһар. Спасибо. Спасибо за подарки. Сыллар Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ, биһиги кырачааннарбыт, эһигини бу үүммүт Саҥа дьылынан Таатта улууһун социальнай управлениетын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, көҕүлээн кэбиһиҥ. Уонна оттон эһиэхэ кырачааннарга этиэм этэ, доруобай буолун, үөрэххитигэр кыһаллын, куруутун бу биһиги кэтэһиилээх Саҥа дьылбыт эһиэхэ саҥаны, кэрэни бэлэхтии турдун диэн баҕа санаабын этэбин. Дед Мороз подароктарбытын тутуот баһыыбалары. Тааттатааҕы Сбербанк коллективын аатыттан кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эһиги истиҥник эҕэрдэлиибит! Үүнэр сыл элбэх үөрүүнү, көтүүнү, үрдүк ситиһиилэри аҕаллын. Уонна биһи коллективпыт Сүрэхпит сылааһа оҕолорго благотворительнай акцияҕа кыттыһабыт. Уонна бу бэлиэни салгыы уунабыт. Саҥа дьылынан! Купила снежная пора в этот вечер. Табыллаах Таатта улууһун олохтоохторо эһигини барыгытын бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан тэрилтэбит аатыттан итии эҕэрдэлиибит. Новогодним с близким поделись. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Биһиги Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин коллектива Сүрэхпит сылааһа оҕолорго акцияҕа кыттыһабыт уонна бу бэлиэни салгыы ыытабыт. Мы и Кока-Кола вместе, чудеса случаются. Саҥа дьылынан, саҥа дьылынан итиитик истинник республиканскай мин бизнеһим киин барыгытын эҕэрдэлиибин. Баҕарабын байылыат олоҕу, дьолу-соргуну, дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны. Сүрэхпит сылааһын оҕолорго благотворительнай акция күлүүһүн салгыы ыытабын, салгыы ыытабын. Тысячи улыбок заискрят в ответ. Барыгытын кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Таатта улууһун нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинин аатыттан уонна бу сылларда ыытыллар Сүрэхпит сылааһын оҕолорго диэн акцияҕа кыттыһан тураммыт эмиэ барыгытыгар оҕолорго үтүөнү баҕарабыт, дьолу-соргуну, баҕа санааҕыт томточчу туоллун. Кока-кола вместе, чудеса случаются. Федот Семенович Аргунов аатынан оҕо искусствотын оскуолатын коллектива бу Сүрэҕим сылааһын оҕолорго акцияҕа кыттыһан оҕолору, үлэһиттэри барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үлэҕэ үөрэххэ ситиһиилэри, барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьолу, сарсыҥҥыны. Праздник и вкус всегда настоящий. Новый год шагает Байдам уһуйаан коллективын аатыттан Сүрэхпит сылааһын оҕолорго акцияҕа кыттыһабыт. Уонна баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, кэлэр сыл эһиэхэ дьолу үксээтин. Случаются. Сүрэхпит сылааһын акцияҕа Тааттатааҕы филиал ДКК биһиги хаһыс сылын кыттабыт. Бу кэлэн иһэр иккилии дьүһүйбүт биир сылга оҕолорго баҕар өттө доруобуйаны, дьолу-ордуну, доруобай буолун, үөрэххитигэр ситиһиилэри. Праздник к нам приходит, праздник к нам приходит, праздник к нам приходит, праздник к нам приходит, праздник к нам Сылааһын оҕолорго диэн акцияҕа кыттыһан тураммыт үөрэх управлениетын аатыттан барыгытын кэлэн иһэр 2021 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дед Мороз подарогын тутта улахан Каждый ждет добра, чудом Күндү биир дойдулаахтарбытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан Юнацкай станция коллективын аатыттан эҕэрдэлиибит уонна сүрэхпит сылааһын оҕолорго диэн благотворительнай акцияҕа кыттыһарбытын биллэрэбит. Оно для всех на свете, праздник приближается. Тааттатааҥҥы ГИБДД отделениетын аатыттан сүрэхпит сылааһа оҕолорго акция кыттан туран барыгар кэлэр сылга үтүөнү көрөн олоробут. Старый год промчался. Россельхозбанк коллектива Сүрэхпит сылааһын оҕолорго диэн акцияҕа кыттыһабыт. Подарки дарит Дед Мороз. Тысячи улыбок заискрят в ответ. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Биһиги Таатта улууһун пенсионнай фонда управлениетын коллектива Сүрэхпит сылааһын оҕолорго акцияҕа эмиэ кыттыһабыт уонна бу бэлиэни салгыы ыытабыт. Барыбытыгар кэлэр сыл дьолу уонна соргуну аҕаллын. И Кока-Кола вместе чудеса случаются. Биһиги Таатта Тааттатааҕы баһаар утуохсу отряд аатыттан Элен Саҥа дьыл өйдүүрүн истиҥ эҕэрдэлиибит. Вкус всегда настоящий. Новый год шагает по планете. Праздник приближается. Там, где мы и Кока-Кола вместе, чудеса случаются. Веселье приносит и вкус бодрящий. Праздник и вкус всегда настоящий. Праздник и вкус всегда настоящий. Новый год шагает по планете. Праздник приближается. Там, где мы и Кока-Кола вместе, чудеса случаются. Веселье приносит и вкус бодрящий. Праздник и вкус всегда настоящий. Попробуй почувствовать.